Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ces kuv me tuaj de zaub na, ces nej nrog mus de zaub ua ke os. Lub caij no ces peb cov zaub twb tawg tawg paj yam li no na yom, ces nej nrog mus de ua ke os. Peb cov zaub no ces nws twb tawg tawg paj li no yom, twb txhawv paj nra paug no li os. Ob hnub ntawd ces peb tsis khoom ces peb tsis tau tuaj de, ces thiaj li ua rau peb cov zaub ib co laus tas li no. Tab sis kuv me tuaj xawb cov ntxaib yom, cov ntxaib ces nws lam yog ntxaib tab sis mas nws yeej tseem mob mob kawg li os. Cov zaub no mas mos mos heev li os, mos mos heev ces ntxim ntxim qab heev li thiab. Yog tias coj mus hau tsuag noj mas haj yam qab li os, coj mus hau tsuag ntsis kiag cov kua txob mas qab heev li os. Ces ntawm no ces yog kuv me los de cov ntsej zaub os. Cov no ces tsis yog cov nyuam qhuav txhawv, cov no yog cov ntsej na yom. Tab sis mas nws yeej tseem mos mos kawg li os, yeej tseem mos mos ntxim ntxim qab kawg li na. Ces kuv me wb los xaiv cov ntsej zaub no de os, zoo de kawg li os, yim de mas yim xav de ntxiv xwb na. De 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 ces tib pliag ces twb tau sib pawg li xwb os. Ces thaum de ces xav xav de tab sis mas thaum noj ces twb noj tsis tag li os. Tshav kub ces thiaj li tias kom me thiv los nkaum ntawm no yom. Sawv ntxov no ces peb yuav de zaub ces ib ntsis yog peb de zaub tag ces peb yuav mus khaws taub puag nram cov quav pob kws daj daj nram no. Ces kuv me de zaub ces kuv yuav los de zaub iab thiab os. Peb cov zaub iab no mas mos tshaj plaws li os, mos thiab ntxim qab tshaj plaws li na. Ces yuav de cov zaub iab no coj mus hau tsuag noj thiab ne yom, rau qhov tias ib chim tshav kub ces nqhis zaub tsuag ces los npaj de cov zaub iab no. Cov zaub iab no mas mos mos heev li, koj de mas nws tus kav mas nrov nrawm nrhawj nrawm nrhawj mas zoo de kawg li. Ces kuv de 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 kuv tsis xav tsum li os. Tab sis mas de lawm los ntau ces tsam noj tsis tag ces de kom txaus noj na yom. Zaub iab mas mos tshaj plaws li os. Tsam no ces kuj yog ib co zaub es kuv los de lawm os. Tab sis cov no ces ho yog cov zaub nyuam qhuav txhawv thawj phaum no na, ces cov no mas haj yam zoo de tshaj cov pem thiab. Ces kuv thiaj los de cov nram no, mas zoo de tshaj plaws li os. Yuav muab nws de kom nws thiaj li hlav yom. Zoo yam cov tab pem ces thaum ub peb tsis tau de ces nws thiaj li txhawv laus tag li ntawd na. Ces cov no yuav muab de kom nws thiaj li hlav os. Ces kuv coj nej mus saib peb cov txwj laus pos thiab peb cov do yom, zoo zoo kawg thiab kuj tsis zoo zoo heev tab sis mas yeej zoo kawg li os. Ho cov no ces yog cov taub peb khaws tau coj los tso rau ntawm no yom. Ib ntsis peb yuav npaj muab khaws rov qab coj mus tso rau nram hauv paus tsaub nrad. Es tshav kub kub kawg ces peb muab peb cov taub coj mus tso rau nram hauv paus tsaub nrad, ib pliag mam li coj peb mus saib ua ke na. Ces muab cov no khaws coj los tso ntawm no ua ntej, ib ntsis mam muab ntsaig mus tso nrog cov nrad yom. Peb twb thauj ib co mus pem tsev thiab os. Ces kuv mam li coj peb mus saib cov puag nrad. Thiab ntawm no ces yog ib tsob taub ntoo yom, peb twb muab de de noj, cov hauv qab mas nws haj yam txi loj tab sis mas peb muab de de noj ces tsis nco qab muab thaij rau nej saib na. Ces kuv coj nej los saib peb tsob taub ntoo ntawm no, tab tom muaj ib lub nws tab tom pib daj ntawm no yom, tab sis mas tsis tau daj thiab, lub no ces yog coj mus xwv ces tag kis tej ntawd ces lawv noj, tab sis lub no ces peb yuav cia kom nws siav los tsob ntoo na. Ho cov qab no ces peb twb de de noj tag. Ho cov saum no ces twb tsis loj npaum cov qab, zoo nkauj thiab qab heev tsob taub ntoo no na. Tej zaum lwm xyoo ces nws yuav txi siab zog rau saum yom, rau qhov thaum ub nws txi mus hauv paus no ces nws twb txi siab siab rau saum no li. Ces tau tu tag, twb thauj ib tsheb haj yom, ces cov no Ntau kawg li os. Leej twg nyob ze xav noj los tuaj nqa mus noj ne. Cov no ces yog tau peb cog tham mas xaj cog es hauv vaj hauv teb no. Tau zoo nkauj thiab tau loj heev li os. Cov no thiab yom, cov no kuj yog peb sau los cia rau ntawm no thiab. Muab coj los cia rau ntawm hauv paus tsawb no kom txhob tshav kub kub. Kuv tais cog taub, taub txi kawg thiab. Taub txi ua pawg lug, txi tej co zoo nkauj loj loj heev. Thiab ntawm no los kuj tsob taub ntoo thiab. Tsob no ces tib si tau siav li yom, tsob no tseem ntsuab, tab sis mas nws ncau ncau no thiab ces nws txi tau ntau kawg li. Loj tiag tiag li os yom tais yom. Tawg lub dlhau. Kuv phoj saib puas ntug, phoj mas phij phooj phij phooj. Tau khawb qos mas zoo. Loj tiag tiag li os. Tawg ob peb kab, tawg ob peb kab li yom. Loj tiag tiag li. Qhov no mas loj tiag tiag li. Rau thiab. Loj tiag tiag li. Tus txhob lus kuj los xwb hlau. Loj tiag tiag. Tais koj sim muab nqa ha, luj li cas. Luj tag tag li os. Loj tiag tiag li na, tsis tau pom lub qhov loj li no li os. Ib tse noj, ib tse noj li no, yog tsawg tsawg ces noj ob peb hnub li os. Loj tiag tiag li na. Yeej tib co loj loj tsis yog tias tib no loj ho tsob twg los yeej loj ib yam li no li. Tab sis mas cov khawb ua noj, cov khawb noj ntej ntawd ces tsis tau muab thaij rau nej saib xwb os. Loj tiag tiag li. Tau txi kawg li thiab na. Nim no ces twb muab de de noj thiab los nws yeej tseem txi ncw kawg nkaus li thiab. Ces cov phooj ywg, kuv los ntsib nej li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua nawb.